Elgato. Ile zile za 2 hours. Kwa sababu inabidi sasa tunatoka lisali moja la tu. Yeah. Na nani lima na hata ratiba saa 5 ila siku na. Right. Ndio muda mzuri. Sababu kesho tutakufikia saa 6. Kwa mimi nilechelewa kuingia kidogo. Hi hi Dipo, hi. Pengo yai nakuona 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 mdogo wangu. Sijui uko bichi gani Zanzibar. Tulikuwa hapo miaka miwili iliyopita. 2 years. Pemba, Oh my tumeenda goodness. Nungwi, Kwa miaka tumeenda miwili, muda mrefu tayari. tayari miaka miwili. Alafu huyu hapa mume wangu eti sijui nafahamu kwa majina. Kwanza huyu anaangalia YouTube yetu. Asante kwa kuangalia Maasai Nation. Maasai Nation ni brand moja nzuri sana. Tunafanya mambo ya Kimasai mengi mengi na makubwa mbeleni kidogo. Kwa hiyo endelea kufuatilia, share, sikiliza content, tutashare sasa hivi. That's the Maasai music. That's Maasai how it Nation. that's how it dances. Huh? Yeah, we dance Okay. with our name. Tokyo Neo. That's how we dance in Maasai. Have you been in Tanzania. East Africa. East Africa, Tanzania, somewhere there? No. Not at all. Have you been? Yeah. Ah, dear. Nani huyu ulikuwa unaongea naye hapa? Lengo ya Lengo yae. Unajua tuko na nani mbili hapa. Hii tuko nayo live, kwa ndio maana unashangaa tunaongea ongea na watu wengi wengi, lakini yeah, tuko live kwenye Maasai Nation na pia. DJ Masai Yes, tuko live. na mambo yote hapa, nataka kuchanganya changanya mambo. Mhm. Yes, so people, let's do it. All right. It's right here. We're Naona gonna go mambo hapa. live. Uko Tanzania. Tokyo nio unajua Tanzania kumbe? Uko Tanzania, wengine wasiwasi sana ni Tanzania. Hatuko Tanzania. Sawa. Tokyo nio hatuko Tanzania. Sisi ni Watanzania. How about that? Okay. Jirani yangu kabisa. Sasa ni kwa nini Yes. wapi na au ni mwingine alipata Japan. Kwa- Ni mwingine mimi ni Mkenya. Ah, Kenya. Oh yeah, brother. Tuko pamoja. Invite. Unaongea nani? Maggie. Maggie. Yeah, Tokyo Nio. Wewe ni Mkenya eh? Kenya sehemu gani? Masai unajua, lakini sio Wamasai. Yes. Wewe Kenya ni nyumbani. Kilugha gani kinapanda hapo? Kwa sababu uko wapi kwanza umesema? Kombawa. No, hilo ni Hiyo ni vitu. Sema kwa hiyo sasa uko huko au hauko huko? Tokyo nio, hebu kuandika hapo. Boston, US. Ah, nigga. Sawa, thank you nigga. Yeah. Ndio. Basi ngumbe. Huko Marekani hapa. Una enjoy time gani hapo sasa hivi? Saa 6 hivi naenda. Niambie. Yeah. Hebu tufollow tufollowiane hapa. Yeah, Tokyo New, hebu fanya kunifollow na mimi nimekufollow tayari. Ndio connect zaidi. Boston hapo ni nyumbani kabisa. Yeah. Yaani hapo There we go. Gladys sister following you. Sasa uingie basi hiyo live love story. moja safi sana. Thank you Tokyo New. Tuko pamoja. Boston nasemaje hapo? Weekend iko vizuri? Kimasai unakipanda au twende Kizenzema? Ngoja Ah, tusikie mwekee Kizenzema. mwekee. Eh, unajua Sava. como Yule sava wa Kampala alikuwa hajui como hata sava. Diamond Yaani huyu Platnumz. mtu anatoka anatokea Ile dada sijui wa wapi maskini. anatokea Kampala alafu Hajui hata como Diamond. sava bado haijui. Sio tu kusema Diamond Platnumz mwenyewe tu hamjui. Heka heka hiyo. Tokyo New, shukrani sana. Uwe na usiku mwema. Good night. Yes, let's connect bwana tu enjoy. Nikajua bado huko bwana ndo na unaanza Nilikuwa anza. nasogezewa Mimi wimbo bwana wangu tafuta hapa, nyimbo mbona moja hapa hata tuimbe good wote bwana. night. Good night. Usiku mwema. Habari ya dini. Oh, that's so sweet. That's so sweet. Hang in there. Hi, Masai. Hang in there. A little little. Love you back. How come you're running And away how like come that? you know that, Masai? Let She's me from get maybe it. might be she's from Masai. Aline. Aline, are you from? That was so quick. Let me follow. Aline, you follow us back too. Hi, Masai. Let me get it. Luck. How do you say? Lucas. Hi, Lucas. Luke. Lucas. Luke. Aline, usikimbie kwenda kulala. Kuna bado mapema. Lembo, yeah, ingia basi live kitani. Hi, Brooklyn. Is it Brooklyn? Brooklyn. Yeah. Thank you. I live in the US. Aline. Oh, follow me back. I followed you. Yeah. Sam, are you from East Africa or you just live in, you're from here? No. Oh, look. Hi, how are you? Are you good? Ali, cheers. You need album. That is okay. Right. No. How are you? How you are? Let's say it your name well. Like, yeah. Thank you for that. It's good. Like that one. Good. Doing. That is good. That is good. That is good all the time. Hi there. Thanks for the live. Thanks for the Huko, hi, words. how are you? Well, you are. You're gonna try something new, mtatembea nini huko Zanzibar? Oh, ndogo Zanzibar. Sasa Zanzibar tulikuwepo mwaka jana, tumetembelea huko, tumeenjoy sana, ilikuwa poa sana, good time. Lugha hadi Kimasai. Unaongea Kimasai. Oh, Hey, this is Kimasai. Yeah, I know. I like this song too. Ndugu, sisi bwana, tumekuja Zanzibar, tumekuja sana na tukakuja mara kibao. Asante, asante, Kwa hiyo huko asante. Zanzibar, hebu tutajie bwana, Kenywa Kenywa tugu Tunaongea Kimasai hapo. Hiyo Kimasai? Haya, haya, tiketi Zanzibar. Lucas kwa majina naitwa Ah, Lucas. Sawa, tuko pamoja. Ilo Kimasai nane, tuko vizuri. Kimasai ni yaani yuko Kimasai ni bwana. Yeah, kaingwa te. Ndiki Zanzibar, kalo kumuingwa. Ya. Haya, kejwa. Oh, eta. Nimekosea. Hawa Lucas. Hawa halo gomudingwa. I know, alafu Sasa hizo nyimbo tunazichanganya wenyewe mara nyingi ni sana. juisi ya grapes. Yeah. Tukiwa mkoa. Hawa tunaishi moja. Rai Kuno mkindi tene rai nene wengano na busero mtego ana tati we boru busero abirore amara na bodek birashi. Yeah, there you go. Songwe, songe, songe. Sasa hapo umevuruga. Na wilaya nane. Hey, wilaya Kinindi. Mekanzi, Mekanzi. Haya, haya. Naishi huyo. Songwe. Oh, sawa. Morulana na Orumula na na kuanzia Mkindi, Mesoit, Busero, Songe, Gondi Gomoni, Dado Ginadi. Hadi. Nete una mayoba. Sasa hebu angalia YouTube yetu inaitwa Masai Nation. Kama tutaki huwa na mix mambo hapa. Mambo na inaitwa Masai Nation. Weka request hapo. Lengo ya hebu weka nani hapo. Ah, ipo. T410. Is it T410? How do you say your name? Junet. Junet. Nimetoka ni wewe. Sana Masai. Basi. Okay, pamoja sana bwana. Bila bwana, kazi njema hapo. Yeah, sisi tunaenda kulala. Saa nne. Marekani. Saa sita almost. Ah, Habari zako? Pamoja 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 sana. Pamoja Lucas. Kazi njema. T14. Ah, okay. Pamoja sana. Mr. D George. Hi, Hi, Mr. people. D. Hmm? Aha. DJ Masai. Very good. Hi, Kate Angel. How are you? Do you speak English? No lo sé inglés. No English? I know you do. No lo Kate sé Angel. inglés. No sé qué pasa. How language are you speaking? Ethiopian language. Ya, I wanna be no? ya, Masai, boludo. Masai, Masai, boludo. Kate Angel. How are you? No English at all? You just joined, but I don't know what language you speak. Reta. Hey, Reta. Wewe umetiliwa kwenye WhatsApp. Njoo Mweta. Ne- ne- ya mimi na yengine ndio yaani najaribu kuangalia watu wengine. Umeamini. Nice, yes. Mimi nimepata watu YouTube kweli. Yeah. No, I do. Tenakop. Masai, I love you guys. Aw, I didn't know that. How was it? Oh, good night to you. Thank you, thank you. 2 minutes. Naona umefikisha 1K kweli. Sana bwana. Bye, mdogo wangu. Thank you. I love you so much. Appreciate you. Good night. There we go. Sasa nakupa moyo wake wote. Asante kwa support yako. Enjoy your job. Work hard. Tafuta pesa. Heshima mwanaume. Bye. Yeah. Mm. Thank you so much. God bless you. God bless you too. Okay. Bye, mimi mwenyewe natoka hapo sasa. Try to be me sasa. Thank you, Mickey. I'll follow you back. Sijui nikufollow Mickey jamani. Mickey, where you watching from? Where are you watching from? Thanks for following, thanks for watching. Asante kwa kuangalia. Hivi nilivyo, si nilivyo. Nena nilele masa.